Bukan cuma nyaman, tapi juga tampil keren. Jadi buat kamu yang lagi cari keyboard mechanical gaming, Rexus punya jawabannya. Halo teman-teman semuanya, selamat datang kembali di channel review cepat Aringo. Bersama aku Willy yang akan menemani kalian dalam video ini. Dalam video kali ini, aku mau kasih tau kalian, jadi Rexus itu menghadirkan keyboard mechanical gaming yang nyaman, tetapi juga akan membuat tampilan setup kamu makin keren. Ini dia Rexus Mechanical Gaming MX 5.2. Keyboard ini hadir dengan 3 varian gaya. Dan juga ada beberapa pilihan switch yang bisa kamu pilih. Hadir dengan 3 varian gaya. Keyboard ini memiliki satu kesamaan, yaitu kualitas yang akan bikin kamu betah mengetik dan juga push rank. Langsung saja kita mulai. Untuk awalan, kita mulai dari desainnya dulu. Rexus MX 5.2 tampil mewah dengan bodi berbahan aluminium alloy yang solid dan finishing yang halus. Ocean Blue Edition tampil segar dengan nuansa biru laut yang kalem. Smoky Blue Edition memberikan kesan misterius dengan warna biru kebiruan yang lebih gelap. Snowy Black Edition tampil elegan dengan perpaduan warna hitam putih yang keren banget di setup minimalis. Rexus ini benar-benar memperhatikan detailnya. Dari keycaps double shoot ABS yang tahan lama, punya 87 tombol dengan desain dan ukuran yang kompak. Praktis digunakan dalam berbagai aktivitas. Setelah desain, kita lanjutkan dengan bagian yang sangat menarik, yaitu bagian switch-nya. Untuk Ocean Blue di sini kita memakai model brown switch yang punya karakter taktil dan lembut. Kamu yang suka sensasi feedback tapi nggak terlalu berisik, ideal buat kerja sekaligus gaming bisa gunakan brown switch. Untuk pilihan switch lainnya ada blue switch dan red switch. Untuk Smoky Blue, kita menggunakan model blue switch. Ini favorit para pengetik sejati. Suaranya clicky, feel-nya jelas di setiap tekanan, suka dengan sensasi klasik mechanical keyboard yang renyah. Ini pilihan kamu. Terdapat pilihan switch lainnya seperti brown switch dan red switch. Lanjut dengan Snowy Black yang menggunakan model red switch. Switch linear dan ringan, nggak ada feedback taktil tapi super responsif. Ini buat gamers kompetitif yang butuh kecepatan tinggi dan respon instan. Terdapat juga pilihan switch lainnya seperti brown switch dan blue switch. Bicara soal tampilan, MX 5.2 ini dilengkapi dengan LED rainbow dengan bentuk diagonal yang mempunyai 10 mode pencahayaan. Setiap varian warna punya kesan pencahayaan yang unik. Ocean Blue tampil adem, Smoky Blue lebih tegas, sementara Snowy Black kelihatan kontras dan elegan banget di ruangan gelap. Rexus MX 5.2 juga dibekali dengan anti-ghosting full key rollover. Jadi setiap tombol bisa direkam tanpa miss walaupun kamu pencet bareng-bareng. Ini mantap banget buat para gamers yang suka aksi cepat atau combo. Selain itu, kabelnya juga branded dan port USB gold plated. Bikin koneksi lebih stabil dan tahan lama. Dengan tinggi yang pas dan kaki penyangga ergonomis, keyboard ini nyaman banget buat dipakai lama baik kerja, gaming maupun editing. Jadinya, Rexus MX 5.2 ini bukan cuma soal tampilan, tapi juga soal performa dan pengalaman pengguna yang solid. Sekarang waktunya pilih varian yang paling cocok dengan kamu. Ocean Blue untuk keseimbangan, Smoky Blue buat sensasi clicky yang mantap, Snowy Black buat respon super cepat. Apapun pilihanmu, semuanya punya DNA yang sama. Rexus Quality yang siap menemani kamu dalam setiap momen gaming kamu. Kamu bisa dapatkan keyboard ini di Aringo atau Arena Komputer. Dan kalian juga bisa melakukan pembelian online melalui Shopee dan Tokopedia. Kita juga ada website resmi, yaitu www.aringokomputer.com yang bisa kalian kunjungi untuk melihat-lihat apa saja yang ada di Aringo Komputer.
Dan kita juga punya tips buat kalian agar kalian bisa belanja dengan hemat di Aringo Komputer dengan mendownload aplikasi Aringo Komputer di App Store atau Play Store. Jadi buat teman-teman semuanya, terima kasih yang sudah menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa untuk tinggalkan like, komen, dan juga share ke teman-teman kalian dan ke siapapun itu. Dan juga untuk subscribe channel Review Cepat Aringo dan kunjungi sosial media kita di Instagram dan di TikTok agar kalian tidak ketinggalan info-info yang menarik di Aringo Komputer. Sekian, terima kasih buat teman-teman semuanya. Aku Willy pamit undur diri. Semoga kita ketemu lagi di next video dan semoga kita sehat selalu. See you next time. Bye-bye.